Yine bir şiirimle sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyarım. Kıymetli takipçilerim, Millete Yüreği Kale Olunmuş isimli şiirimi siz kıymetli kardeşlerime armağan ediyorum. Yutmam söylesen de bin bir yalanı, bilirim soysuzu nedir planı. Küçükken öldürmek gerek yılanı, büyürse başına bela olurmuş. Kenoş evroş imiş, gebermiş gitmiş, bir zaman itlere hamilik etmiş, vatanı millete ateşe atmış, soysuzun makamı helal olurmuş. %95'i Müslüman millet, her darbede görmüş eziyet zillet. Bu vatan, bu bayrak kime emanet, kanını satanlar köle olurmuş. Yat uyu dediler, biz de uyuduk, ne ileriye gittik ne de büyüdük. Kiminin izinde bayağı yürüdük, gerçeği görmeyen lale olurmuş. Bir kıvılcım çaktı ufuktan halkın, Müslüman evladı oturma yekin. Türk'ten başka dostu olur mu Türk'ün? Mikrobun zararı güle olurmuş. Mikrop belli, güldür senin vatanın. Farkına varmalı gayrı hatanın. Bayrağı canından aziz tutanın millete yüreği kale olurmuş.